Malawi Today. Ine ndesinchoka ndipo wonse okonda kudya zaulere wonse okonda kudya zaulere akonzekere kupitiriza kundimva kuwawa mpaka 23. Ine ndesinchoka ndipo wonse okonda kudya zaulere wonse okonda kudya zaulere akonzekere kupitiriza kundimva kuwawa mpaka 23. Uya amene ali mkatundu wa bongo timazire pamene kabweze kasainire katenge pepala apita mutali kakulumbira sabata ino uona kiyama ukapanda chibwana kodi munapemphera munapemphera anthu amanena kuti kodi banda apemphera kuti kuja mbona ngati malizira pamene kasi simwicho munapemphera kunabwera kuti amozi mwatu lankhani ali ndanga mazemba ndena nati banda pempherani nalapemphera munaenda kwa usena tuma acha banda pempherani ngasaka amona ngati kuti mwina kunachoka ande nasamtaka na kusema what is plan doing this kanga iye koma bana mani bejina hili chose chawe zimeza ndi kusogolo kuti tuone animosi but for now kari kusogoma idike zina hizo na animosi utenga wabwino that's a good note utenga wabwino for now nimalize usambeleza utenga wabwino sundi chilisa majansi amen ndipo ine ndinobado machobana yes ndipo zabizira kupemphera ndipo kupemphera songano bana simiketile majansi ngati kupemphera zina kusogolo akaleka jambo wacha tisire wamene kwa ni machua ninetoa mbada awa ndande kuzama Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo cha kumadzulo kuno. Choyamba tipepese kunena kuti tatenga nthawi tisanabwere ndi programu ya Nkanga Zaona. Pepani tangozika kamizaso mazulowa zifuwa zalowamo mthupi koma chifukwa chonoti anthu akuvuta ndetazika kamiza kuti tiyankhulabe kuti nanga tipange bwanji choncho moti mutikhululukire komano tati tibwere chifukwa chonoti boma lasopano labwera limene ambuye adipasa mosogozedwa ndi Malawi ochuluka. Choyamba ndimati mulandire moni anthu 1 million chakuti amene munasankha kukhala kunja kwa boma. Talandirani moni anthu 1 million chakuti amene muna vota kusankha boma limene lonoti likakhale kunja. Talandirani moni ndiye mulandire somoni anthu 3 million
amene chinakukomerani kunena kuti ifeyo tikufuna titalowa mboma. Talandira ndi moniso chigawo cha kumadzulo kuno pano pali Mpopo FM ndi Comrade Tanyiwali koma Tanyiwa ngani mene mwayamba bwanja ndazina kumathokoza zinthu zikachita bwino. Anthu 1 million anasankha kukhala kunja kwa boma ndi anthu 3 million anasankha kukhala mkati mwa boma. Choncho onse tikufuna alandire moni pali Mpopo FM chigawo chino Amalawi cha kumadzulo. Ndabwera ndi nkhani ambiri akhoza kuona ngati tinayiwala komanso aini yake akhoza kuona ngati kuti basi nkhani inata. Nkhani imene ndabwera nayo kuchigawo cha kumadzulo kuno ndi nkhani imene ndachita kutumidwa ndi Amalawi. Ine sinimapanga za ine ndeka, ndimachita kutumidwa ndi Amalawi kunena kuti tatiyankhulira izi, tatifusira izi. Ndezonse zimene ndikubwera nazo chigawo chino cha kumadzulo andituma ndi Amalawi kuti ndiyankhule ndiliuze boma limene likubwerali. Choncho Amalawi tati tikudziwiseni kunena kuti chipani chija cha DPP mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Arthur Peter Mutharika loweruka likubwerali akulumbiritsidwa kuchitira umboni. Choncho pali mapresident ochoka maiko akunja amene akubwera kuzakhala nawo pamwambo. Koma chichandisangalatsa ndichonena kuti azisogoleriwa akuoneka kuti ndi ambiri, koma suti ena wachita kuyitanidwa ndi boma aliyayi, koma kungozipereka kuti ine ngati sindikhala nawo mugulu loyitanidwa koma ine ndizabwera ndigwiritsa ntchito ndrama yanga koma kumene koko ineyo ndibwerako. Choncho kukamuzu stadium kumene president akalumbiritsidwa kumene kukakhala ma president osachepera 9 kapena 10. Nde choncho amenenso ali muneneri wa chipani chimene cha DPP Honorable Namalomba andipasira uthenga kunena kuti Comrade Ntanyo awuzeni anthu abwere ku stadium. Choncho ndikukupasani uthenga Amalawi nonse, tiyeni ku Kamuzu Stadium kumene kukalumbiritsidwa president wathu watsopano amene tione kuti kodi atichitire chani. Komanso ndili ndi uthenga wina wonena kuti pachatu president wananena zonena kuti school ikhala yaujeni, ikhala yaulere. Ndaona anthu ena ayamba kale kuyankhula school yaulere amangwetu munthu yosanalumbiritsidwe. Komanso budget imene tikuyendera pano Amalawi ndi budget imene awa anabanayo zomvetsa chisoni nzonena kuti ndrama yokwana 3 trillion IMCP anayigwiritsa ntchito pa miyezi 4, koma kuti tafuse zimene apangira 3 trillion satuza anangogawana kukagulira katundu wa maloji amene asekedwa palitu maloji ena asekedwa. Nde mapangira chani malojiyo? Ndrama zimene mmazitengazi mmapita nazo kuti mwakamanga loji anthu tizikasangalalako, lero loji mwaiseka tizikamwera kuti Richard Chimwendo Banda mwatseka loji kusalima Ubuntu loji mwaitseka. Nde chimene mmatengera ndrama nkumaka onongera ndikukamanga chinthu chonse chichi kumapeto kwake ndikukaseka. Ma filling station amene anamanga Richard Chimwendo Banda atsekaso momoti pano ukanakha ma business amafuta. Ndizomvetsa chisoni. Tikamapanga zinthu tiziyang'ana tiziganizira kutsogolo. Choncho Amalawi tuzoti boma lili nalonjeza skulu yaulere. Ndifuna ndipemphe makolo onse kunena kuti tikhale anthu omvetsa kwambiri. Boma langolowa president sanalumbiritsidwe ndizosatheka kungoti lero ndi lero basi skulu yaulere ikutani ikuyamba. Pafunika ndondomeko zabwino. Skulu yo inde ili kodi yaulere koma pakufunika ndondomeko zabwino. Ino amene mwayamba kumtukwana Eugene Peter Mutharika mwafulumiza
mwafulumiza ngati ali foja wamkulu ndiye mwamulawiriraso kumusuta. Musiyeni munthu alumbirisidwe alowe mu office ndiye muone zimene apange. Kumbukirani kunena kuti Peter Mutharika ndi Lazarus Chakwera ndi anthu awiri osiyana. Lazarus Chakwera wolonjeza koma osapanga. Peter Mutharika akalonjeza amapanga koma zikutengera nthawi. MCP tinapasatu nthawi kuti alembe anthu 1 million sitinaone ntchito 1 million taonazi kwanje. Fetreza sitinamuone. Choncho amalawi nonse amene muli ndi ana anu amene ali ku secondary school chigawo chino cha kumadzulo pali Limpopo FM mafuna ndikuzeni kunena kuti ana atumizeni ku school fees alipirireni. Tikudikira dongosolo la chipani chija cha DPP pa utsogoleri wa Arthur Peter Mutharika. Komanso ndifuna ndilengeze ana nonse amene mmalipiridwa school fees ndi Four Regions Organization ya Comrade Ntanyiwa mukuyenereka munyamuke mpire ku school. Ndipo tikufuna head teacher amasecondary amenewo kuti ayankhulane nafe pa +27 73 257 1972 muyankhulane nafe kuti takonzere anawo school fees. Ife sitimango bwebweta koma timafuna kupanga zimene zilipo. Ana nonse amene timakulipirirani fees ifeyo a Four Regions tikulipirirani podikirira a DPP kuti akonza zotani. Ifeyo ndi a Comrade Ntanyiwa ndi mmene timapangira ndi anthu athu. Choncho Four Regions Organization ndiyo konzeka kulipirira ana onse amene takhala tikwalipirira. Nyamukani, konzekani, muzipita ku school. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi tonse tikudziwa kunena kuti mdziko mwathu munachitika chinthu chokhala ngati ngozi. Munachitika chinthu chokhala ngati ngozi ya ndege. Chinthu chimene chija ndi chimene ndabwera kwambiri ku madzulo kuno ndi cholinga chonoti tichilongosole. Ndicholinga chonoti tichilongosole chinthu chimenechi. Amalawi ambiri m'maderamu akuyankhula ndi choncho tufuna tichilongosole chinthu chimenechi. Uthenga wanga madzulo no kupita kwa chipani chija cha DPP komanso utsogoleri wa Peter Mutharika kunena kuti pakati pathu panachitika zinthu za chinyengo. Tinaluza abale ndi alongo Raf Kasambala komanso tinaluzanso Vice President wa dziko ndi anthu ena amene anali mndege ngati leti anti Shani Mulozi mzimu wawo use mutendere, munala Kapeni, munala Aidini ndi ena onse. Choncho amalawi andituma kunena kuti pamene mukulumbirisidwa akanakonda, pamene mukulumbirisidwa amalawi akanakonda kuti pasatenge nthawi yaitali chifukwa chonoti andale so makhala ndi njomba. Andale makhala ndi njomba. Ne amalawi akanakonda pamene mukwakonzera skulu ya ulere, pamene mukwakonzera chokudya, pamene mukukonza zina ndi zina, amapempha kunena kuti chitukuko ndi nkhani ya chilima ichi amafuna kuti muziziyendesera limodzi. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno nkhani ndiyonena kuti mutiganizire commission of inquiry mwachangu changu a president. Tikufuna tidziwe chimene chinachitisa kuti ndege ija igwe. Ndipo amalawi andipasa uthenga onena kuti Comrade Ntanyiwa
mwauze asaiwale imfa ya Kasambala chifukwa apolisi amene akukhuzidwa pa imfa imeneyi ngati amene analazi sogoleri aimfa ya Kasambala Alaudo Ntinda komanso amuwanga sikuti amwalira yayi alipo atiuze iwowa ndamene ati akasokolose anyamata amene anatuma kuti akatiphere Kasambala. Choncho ino kubomako muzimva uthenga umenewu ndipo tikufunanso tipemphe kuboma. Tukufuna tipemphe kuboma zophana zithe mdziko la Malawi tonse ndifa Malawi wina asapezeke umupha monzake. Tukufuna tipemphe ku area 30 ku area 30 kumene kuja ndikwa wina aliyense Ntonga, Mulomwe, Nsena, Mchewa, Mtumbuka, Nkhonde. Choncho boma limene likubwera onse amene apanga chakwaipa ku area 30 sakuyeneka kukhalako. Area 30 mukuyenereka kuti mutikonzere. Area 30 mutikonzere kumene kukuli Jesse Nyilongo amene sona wakukhuzidwaso ndi imfa ya Kasambala. Mutikonzere ku area 30 utenga umene ukupita kuboma. Tikufuna kupempha ndale izi zomati ya ndatuluka ndikufuna ndikagwire ntchito ndi chipanichi zithe utenga wanga DPP musangolola wina aliyense awa chifukwa chonoti nda think tank abwera apepesa mwalola musunga nazo zinkhanira. Aliyense amene anachoka ku DPP mumusiye kaya akhale uko. Muli ndi anthu muchipani cha DPP amene achivutikira kusafika tsiku la lero limene mwawina masankho a DPP. Mukuyenereka mugwire ntchito ndi anthu amene mwachoka nawo kutali osangoti achifukwa chonoti awo ndakuti titamange tikatenge. Muli ndi mapartners anu ngati Afodi kumene kukuli ndani mutatenga azisogolere APP ine sindidandaula chifukwa ngati kunali chipani chimene chinayima nda Malawi kunena kuti chikulimbana ndi Chakwera ndi chinali chipani cha PP. Ngati kunali chipani chimene chinali choyambirira kuvomereza kuti ndaluza tatiyeni tiziyenda ndi dzikoli uyu ndamene atasogolere chinali chipani cha PP. Ndelo ine nditamva kuti mwatenga anthu awiri ku chipani cha PP kuti mugwire nawo ntchito mtima wanga ukhazikika chifukwa ndi chipani chokhacho chimene chinavomereza kuluza komanso ndi chipani chokhacho chimene chimayenda ndi Malawi. Ena paja amanena kuti tiyeni mbuya athu nda ameneyo tikaponye voti timazimva zimene zija sitinaiwale. Ndechoncho tikufuna tikupempheni izi zoti uyu wachoka uku wakalowa uku uyu wachoka uku ayi tasiyani kale kulibenso uchenji golo umene waziupangira kusalima konko akhoza kumachenja magolo akusalima akhoza kuchoka kujeni kuntakataka kwasintha magolo akuntakataka ndikwatembenuza ndikwatenga magolo wo ndikukayika kunsangu kukwachoka kunsangu ndikupita na kuchipoka koma zongoti change golo ndale za ku Malawi zisinthe. Anthu ena azimva koso kuwawa akhale kunja kwa boma aone kuti kodi zima khala bwanji osamangothamangisira china chilichonse. Mangira nzinda woira okalowa mudi woira mitima yawe ndi woira amapembeza woira amawera
Woyera, asunga malamula ke woyera, zamoyo zinai kupando wake, sisi tuwa pakunena woyera, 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 Yehova wa makama ni woyera, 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 Yehova wa makama ni woyera, woyera, Yehova wa makama ni woyera, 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 Yehova wa makama ni woyera. Tutero Limpopo FM ndi Ramsey Mahio auti mwatifula matope Yehova wa makamu alioyera choncho amalawi chigawo cha kumadzulo kuno tikuti nkhani ndi a Commission of Inquiry chifukwa cha abale athu amene anatisiyaja ndipo mundege ina kwaija inali yovomerezeka kunena kuti muzakwera mweneka kukwera anthu 19 koma Richard Chimwendo Banda anauza mtundu wa Malawi kunena kuti iwo analephera kukakwera kunena kuti inazaza. Please President mutifusire Richard Chimwendo Banda atiuze kunena kuti anazazisa ndege manager ndi ndani, ndipo ndikufuna ndathokoze Moses Konkoyo ngati kuli nduna ya boma imene yagwira ntchito yotamandika ndi Moses Konkoyo amenewa anatisamalira black box. Ndene mafuna kuti mutifusire Moses Konkoyo achite handover black box kuti sopano Malawi tione timve zimene zili black box imo ndechoncho tathokoze Moses Konkoyo amene anatisungira black box. Ndawi yakwana kuti mutipase black box ya Twitter. Yehova wa makama ni woyera, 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 Yehova wa makama ni woyera, manyimenyera mungu wadani ya woyera, Yehova wa makama ni woyera, manjifula matope manisi ya batatu, Yehova wa makama ni woyera, umu wanu mboye ukale wangu yaya. Chikufunaso mutifusire Abire Malata ndi Agape Kombe. Mutifusire Abire Malata ndi Agape Kombe boma limene likubwerali saimfa yakasambala akuziwapo chani. Tutero pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. You tie it on, you teach the Bible, you change the hidden tree, which everyone agrees. But there's another side of you that everyone knows about. The bad things that you do, an extra amount. Like it's kuimba kumene kuti kwa Nkhondo Lungu anaimba ndi ma Blacks. Nkhondo Lungu amakhala kuja ku United States of America. Choncho wa Malawi tikufuna tidziwe chifukwa chimene Elias Chakwera anachosera ndege Palada. Elias Chakwera ku Kamuzu International Airport anachosa ndege Palada. Tikufuna Malawi tidziwe, ndipo Malawi tikufuna tidziwe Valentino Piri analuza ziko.
analuza ziko ndechomwe chimene chinayankhulisa kunena kuti ndege yagwera kokwitima pamene ndegeyo inagwera mphepete mwa msewu mama wakutacha kunapezeka zonena kuti anthu akudusa pamene pali minibus ena ali pansi ena pali njinga ndikumanena kuti ndege icha ndiyo ndetikufuna aboma mutifusire a Valentino Phiri chinayankhulisa chimenechi ndi chani ndi chifukwaso chana Valentino Phiri anatumiza asilikali ambali kupita kumakayang'ana vice president kukakhala ngati wapanga ngozi kumene koko ndi Boni Kalindo anatumiza asilikali ambali asilikali owerengeka chinapangisa ndi chani ndipo mutifusire achakwera anauza ndani kuti ndege inafika konzuzu ndipo inabwerera imene ndi ntchito imene muli nayo yayikulu olomusana tipase chokudya tizigulabe thumba kandi 80,000 koma timve izi zona zenizeni za abale athuzi ndipo mutifusire ahale mkandawiri ngati nduna ya chitetezo anaganiza bwanji kuimisa kusaka vice president nkunena kuti tiyambiraso mmamawa tikufuna mutifusire ahale mkandawiri ndi Malawi akunenaso kuti amayi Yolamu anafusidwa ku ofesi kwawo kwabwera anthu achilendo aku Israeli akuzapanga chani kuno mayi Yolamu ananena kuti amenewa abwera kuzapanga diru yopanga supply zinthu kumapeto kwake kwagwa ndege kodi kupanga supply zinthu kucha ndi kumene kwa amayi Yolamu ndi tikufuna aboma mutifusire amayi Yolamu atuze kuti diru imene amafuna kupanga diruyo tikufuna tiziwe ife Malawi ndipo mutifusire kwa amuanga mu ofisi mwawo munabwera maisraeliwa amazatani amakambirana nawo zichani uyu kama chekete anali mmoziso amene anali mgulu loyimisa kuti yayi kuyang'anako kuyimisidwe pamene mali muchilima ali mululu mayi dzimbiri ali mululu Amalawi akufusa kuti koda amayi Gotani amathandauza chani pamene amachula zonoti tipanga sacrifice iyo ndi imene inachitika kuchikangawa ija mutifusireso amayi Gotani mutifusireso mkaka ndali zimene amanena kuti timapanga usiku zija kodi ndi zimene zija taluza nazo abale ndi alungu zija ndikatero pali Mphamvu FM
tikumana mprogramu ina pamene tikhale kutchula maina onse mndandanda zikalira boma kugwiritsa ntchito kapena kusagwiritsa ntchito, koma tikubwera ndi maina onse anthu afusidwe. Pomaliza ndimafuna ndipereke uthenga kwa anyamata azikwanje nonse, achina Devi Malamula, achina Dala Kadula, ndimafuna ndikupempheni kunena kuti tachokani kumwala kumene mwabisalako. Kumwala tikamachoka ku Kamuzu Institute uko pali malo ena ake timati pamwala kuli ka hotelo kena kake kumene koko ndi kumene mukukhala mukugona kumene koko. Tangochoka nikoni akazakufunani ngati mulolakwa azakuitanani, sazakusakana, azangokuitanani bwerani, zizakhalira nokha kupita kapena usapita, koma malo amene osi malo obisala ndiye mukanangotuluka kupita ku Zambia kapena ku Tanzania, koma kumwalako ndiye ndinali komweko mukozodabwa kuti ndadziwa bwanji ndinali kumwala komweko. Choncho ndimafuna ndikupemphere kunena kuti samukanikoni, pitani mukakhale ndi mabanja anu, muzika adya zokudyazo, koma osati muzipasi chintchito chimenecho. Munali ndine chigawo cha kumadzulo kuno pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyowa. Akuti nafeso tisipanga mapropaganda, tipangire propaganda DPP. Wachefa panga and 1 million. Ndiyesu amene anangwalo wa Malawi kuti nonse takangonsangani pita wa mtalika yagwire ntchito. Ifanu mtima mwa DPP kuti tima kukondani nanga tinena kuti chani. Basi mwawina zili ndino kulipululisaso boma ali ndi kwapa saena, koma Malawi ndi akusankhanitu akukhulupirirani. Ife tili pano kwatumikira Malawi. Ndikatero zopari Limpopo FM munali ndine Comrade Ntanyowa. Usiku wabwino wa Malawi nonse. I love you.